Lagi apa? Lagi kangen seseorang. Siapa tuh? Ada deh. Jangan nyari masalah deh. Siapa yang cari masalah? Ya itu kamu. Lagi kangen siapa aku tanya? Ya pokoknya aku lagi kangen sama orang. Gua tonjok muka orangnya, liatin aja. Siapa orangnya? Tonjok aja muka kamu sendiri. Berarti kamu kangen sama aku ya? Pikir aja sendiri. Iya, kamu bisa gombal juga ternyata. Jalan yuk nak, bete aku di rumah. Ya, aku lagi nggak punya uang. Udah, itu gak usah dipikirin. Yang penting kamu mau nemenin aku jalan. Kapan? Kamu bisanya kapan? Ntar deh ya, aku kabarin ya. Mau kemana emang? Ke mall? Dah, mall mulu. Ngapain sih Dingin tahu nggak? Kampungan banget sih lu nak, ya ampun. Ya bukan gitu. Gue ini orang kecil, biasa nongkrong di lesehan. Dasar cowok kere kamu mah. Ngomong aja gak punya duit. Iya, ya kan aku tadi bilang aku lagi punya duit.